ia le atua lenei TIAFAU. Palei fua mai foi whanunga lelei, le lofa ma le whamaoni o le atua. Whai foi ona toi teita ina mai alo soifua, ia maso mātou wola lenei TIAFAU, whai foi ona tātou toi whenoi. Ia ilunga fo le tātou porkalame, po lunga le tātou wala leo. Patoi foi le whamalo foi lenei TIAFAU, malo fo lau, malo foi sa ili le atua, malo fina ngalo. Ia ai me se foi o tiute mga luenga o tofi tātou e le atua tātou te ngāru koe ai. Ia nei TIAFAU le toi whapoponga nei o le tātou porkalame. E pei ona tua mai foi le vai aso talu ai ona nisi o tutuangia tau. Whamaru lua tua nisi foi o rau whafonga ia me se foi rau mai moa. Ia au a toi ngai mele tātou porkalame le nei TIAFAU. Ia e whapena foi ona tātou toi whasoa mo tātou toi tufa. Ia me se foi tātou te lufilufia le anga le leima le alofa o le atua. Ia e ala lava ilana upu e tōma tawina ilo tātou ola saili mo lo tātou ola tamufai le atua. Me se lava le nei o langa ma le soifuanga lo e soifua mo olai. Ia, e leo toi solo le aso nei lai tau o tātou iai. Te le mea watutupu o mea sa le iai wa iai. Ia, o vai te miane tauna ai oe mawhau whai lava oe ia i lau tangata. Tā pena lo oe loto i fale. Ia tā pena lo loto. Sa uniuni tātou. E wa tātou te lei lopo le arte me fio mai Yesu. Ia ele lei ale tātou tā pena. Ia ele lei ale fio mai Yesu ia lai lava sa unia ma lava tā pena i tātou. Wa le upa Yesu ia e lei loa ia e ofo ia i ono soo. Matangata sa ia e loa apo le arte me sa wai wa na o le atua i sila pia. Ia nei TIAFAU, manatua le a tātou uo le tātou mta upu TIAFAU le nei. Ia o lo tātou talanoa pe ngā luenga le au Aposetolo. Po o vāvenga na tutupu i le taimi ina walilingi le mana o le anganga pa ia. O le atua. Ina ua fio Yesu le langi ai awina mai le mana o le anganga pa ia. Le la tātou te whaasolo ai tusia ngā luenga le au Aposetolo. Ia sia tātou talanoa mo tātou whaasoa fo. A whapea na tutupu le au Aposetolo i nauna po. Ma whai foi na tutupu ia te tātou, mao lo tutupu pe teimi nei. Nau pe ona tātou tonu ma whaatutua i le atua. E ala i le mana lo na ngā pa ia. Ia tātou te le i ora tātou mta upu. Alawan tātou wo i le atua. Ia tātou te tala tātou fo i le nganga o le atua nei TIAFAU. Ia fi soso ni ina i tātou. Ia o mātou i nei TIAFAU lo mātou te mai o lumba. Ia ona mātou whaaftaia mawi ia lau fio. Whaaftai nei TIAFAU wai toi whaapopo le soifua mo mātou wola. Wai toi au mai ailo mātou malosi. Wai toi au mai ei nisi aso e whaapopo i aso o mātou tausanga. Mātou whaaftaia ia te oilo mātou ali ie. Moni lava, ele opu ulo ao i lunga ia te mātou. Te le tutuli foi pe a mātou wala watu i lo suafa. Na o le nei TIAFAU le tua e ao na mātou whape atu ia vi ia oi ma whaane le ina lau fio. Tailo whao ngā ina oi mātou le tua mo lufi ngano. Mātou te loa ai oi o le tua o tua oi o le tua e te lefa i longa tangata. Ai mātou te whaafitaia oi le nei TIAFAU, mātou wala awa ngā pa i aive so son mai. E nao na luita wino o mātou wola mo mātou wha moe ia te oi. Wai lava o le atua le tamau ainga i manatu manangona e maise le atua lau a wai mātou te lei loa na whaamatalaina. Ai se wangana le mana lilo lo wanganga pa ia te fio mai, te fio ane, te fio atu. Te whape nao na whaamatala loto ma whaamala malama i loto ma mawhauwhau o i mātou. Ia e maise lau whaafonga nei TIAFAU. Ia mātou wala au whaatasi mailo wanganga le nei aso le atua. O fuanga malawa singa o porokalame uma. Ia ilo file mui o mātou loto. Ia vi ia oilo mātou to mai. Ono lo suafa Yesu. Amene. A o tato ia le tātou mta upu nei TIAFAU le o tatou ia le tusia. Le la wha o mātou tātou mta upu le ngaluenga lo mta upu e wha. Amene. Ngaluenga lo mta upu e wha pe o le ngata mai le tātou talo noa ina ua. Ina ua fesilingia le au farisaio ma le au tusi upu ia Ioane ma Peteu. Ona o le whatuina o le pipili po o whaasavali ina le pipili le mata upu e lua.
Amen. Ile mataupu e tonu. O no o mai le mataupu e wha. Ia o ila le ua whapena ona tauwhi e loa na i apostolo ia. Ia ma whapena ona whamasino ina e tangata ia o le wharseo ma le au sa tu kaio mai lātou fo ia whapena ona ile pūlenga i tonu nei ile tonu o le mele ia le au apostolo ia. Amen. Pe len tātou tala noa ai ina ufisilingia. Ena lata ufisilingia ai pe te rumai ane po le mana o aina mawhaiana tula i pili lea. Amen. Ai mataulia mai le fatoa o le vavenga mua lea talu ona li lingi le mana o le anganga pa i e lungo le au apostolo. O le vavenga mua le na tupu i o le whaasavali ino le pili po o fatula i pili. Ile mai tawatula i e po le tātou tātala noa le tai ao le nei ile mana o le anganga pa ia. Pe a whaapea tātou te whaatanga ina le mana o le anganga pa ia i te tono o tātou loto. O le vaenga mua e te taunoa le tātou wa aia ngai ai. E le ngata u whaamalo sia le loto o le tangata i te tono e ala le sosania le anganga pa ia. Ai ua si itia fo i le faith o tangata. Po ua whapena ona si itia lona whaatuatua. Amene. Ua leo toe wa ai fo ile le tūlanga whaale tangata, po ua leo toe wa ai le tū nei te iwa whaina o ani vaenga e whapena ona tupu ia te ia. A le taula inga ma le wha moe i le mea ua tali tonu i e tangata e ala i le maule. Ona o loa whaatumuina o i e le mana o le anganga pa ia. O le fisili le arata e aule na tupu mua mea ia talu na mafuta Ioane o pe te ruma Yesu le taimia o ia Yesu i la Galuega whaamisona. O le tali le tupu mua. O le fato a hepe po o le fato a tupu ina ua afio Yesu i le lani. Ai awina mai le mana o le anganga pa ia. Wa mai ua afio mai la le mana o le anganga pa ia nofo i lunga le auso. Wa le ngata la ina wha loto tele ina i lato. Aleluia. Ua maua le loto tele wha penao na moni mawai le swafa lea. Ai le ngata i lea. Ua lato whaatanga ina le mana o le anganga pa ia. E a fio i o lato loto. Ina ia wha penao na mausali ia i lo lato talitonunga. O lo lato wha moinga. Ma lo lato totinonga. E le mawhai o na suia le Yesu le sa lato mafuta. Amene. Vai le fai upo fai upo sfulma le fai upo suma le lima. Fai mai. Ua fai mai fai upo suma le lima. Ua fai mai a te ila ua e o ese ia i le fono. Ona whetau tatala i lea o i lātou. Ua whaapea. Se ase mea tātou te fai e nei tangata. Awa ua matua i loa e no nofo i Jerusalema umalawa. Ua fai alava i la ua le fai longa sili. E le ma fai fo i sa tātou upu e toi fai atu. Amene. Leanga au mai ele ia i oangi ma pekelu i kongo le fonga. Ono fesilingia lea po le suafo ai na mafu ai o na malo lor pipi. E ta ua ia i petu o le suafo Yesu le sa ko fa sa toroina. O Yesu le sa tau tu lafo ina. O le Yesu le sa matou mafuta, o le suafa le nao mawhaiona sa vali pipili lea. Amene. Ua fiula Yesu e se mea foi le tau lea ngai nai lea o apostolo, e le se mea. Aleluia. E pea o e pea ave o e pea wha pea o molia o e se wha masingonga e le se mafua. E fiwala kanga kai kau whai se mea foi le wha pea e o molia i o. Ai a le se mafua ngai lenga molia o. E le se mea la molia i fu oi. E fa pena foi la le ata le mai tono le fionga le tua ma le Galuega le o apostolo. O le ua fiu le o fariseo ma le o satukaio ma tangata sa iei nao na po ma tangata maurunga. E su ese vaenga foi le ina ia tau mawhai ina ia whaafari pui nai le au soo leo ono le maule. A le wai wha longa mai le whai po suma le lima. Pai mai wale ai se mea e tau lea ngai nai la ua. O whai mai lore ia, o lora, o ese. E le ngata ina o ese ia le so. Ai wai ai ma le vaenga leo, a wai ai ma lea, tau pule nga. Amen. So se mea le lei e te whai. Aleluia.
So se mele le e te whaia. E ia le awala le ki Apolo. I kau mawhaia teka i oi. Amen. Alleluia. O le ngaluenga le leiu mara ngaluenga lofa le whaia i oane ma peche. Ale fwanga yoi ale. Ale fwanga yoi le ngaluenga le ti Apolo po ngaluenga whala lave ia. E tau mawhai ina ia whaasi se ina ma fau tangata mai le tala inga lea. Po le mori mawino le suafo Yesu. Amen. Alleluia. Anai vaenga le whai po suma le lima whai mai. Ua whai mai a te ila ua e o telefonu. Ona whetauta tala aile o ilato. Ua whapea. Se mea tātou te whaia i nei tangata. Awa ua matua i loa e ono nofo i Jerusalema o malava. Ua whaia lava i la ua le whailonga sini. E le ma whai fo i sa tātou upo e toe whai atu. Ai. O leo wa kupure ki ngā i loko le au wharisai o male au sa tukaio. Mai la tau o tangata e tau siri tū la fono e loto i utai. O ti ngā o la tau loto, ma fuaisia. O ngā ua vava i aku i lako. I le tala inga e pe teru ma Ioane le tāna. Wa kelenga li liu e tangata i tala inga le. Amen, aisia. O ngā laua pupula mata o tangata i le pipili lea, o le pipili a lea. Lea ua savali ma whaatui nei lunga. Amen. E ala i le mana lea ma le suwafo o Yesu. O lea lawa makanga lili wa ko yeka. Whai mele o tangata i ala wharisai o malau satukai. O lea la saka ko me whai na wali ia. Aleluia. Awa ale aisa ka ko ngā luenga e ka unga whai e ka ofi e kala inga la wali ia. E unga lili uma tangata i tala inga lea. Aleluia. Amen. Whai mele o whai upo e sfurmar fitu. Ai peitai ina ne ia lualu ona salalau i le nu. Ia tātou matua whamata watu ia te ila ua. Ia so ia lava le toe tautala i se tasi tangata i le nai ngoa. Wa ami atu ia te ila ua. Ona wawao lea ia te ila ua. A walava ne tautala atu. Walava ne tautala atu pe ao au atu i le ngoa Yesu. A ua tali atu pe teu ma Ioane ua whape atu ia te ila atu. Pe tonu i luma o le atua ona ma whaalongo ia te outou. Ai ma te le whaalongo i le atua. I nā whiriwhiri ia outou. Amen. Amen. Aleluia. Papa suma fiku whai mai. Ai peitai. Ina ne ia lualu ona salalau i le nu. Ia tātou matua whamata watu ia te ila. Ia so ia lava le toe tautale se tasi tangata. I le nai ngoa. Wa ami atu ia te ila ua. Ona wawao lea ia te ila ua. A wa lava ne tautala atu pe au atu i le ngoa Yesu. A ua tali atu pe teru ma Ioane. Ua whape atu ia te ila atu. Pe tonu i luma o le atua ona ma whaalongo ia te uto. Ai ma te le whaalongo i le atua. I nā whiriwhiri ia uto. Ina fuku e am. Koe a mai mawhai aku i ene whaasa. Aleluia. Whaasa. Auangi koe kala ia le suafa leo Yesu kongui o upu e ma kelonga e kangwai e tu se vaenga voile ni pa whawhai ngofie lo whamtala ino le whai upu le. Usa leo wa ave le polo inga ia ia le wharisai o malau tusi upu ia Ioane Peteu ka ofi le kala inga ngā ur koe kola ia. Auangi koe kala ia le ingoa ngā o Yesu. Amen. Auangi koe whaalongo ia koe kala i suafa ngā o Yesu. Ai whaalongo le tali a Peteu. Wabe pekenu, e kongu ea ia o kou, e kongu ea ia ma uona mātou whaalongo ia te o tope ma te whaalongo i letu. Aleluia. Amene. A o le taimia ngā lua e lea ngā o le tua le tangata. A o whai le taimia whape nao na whaonga i nai o e le tua e whai ma awala mai ailo na whina ngalo i tangata. E le aise se ma whai o na tū ma te te. Amene. Awa a whina ngalo le tua e whaonga lo tangata mau i le whiau po o le po se mea lo whina ngalo ai o ia e whai loa mai mo tangata. E le te ea la e whaonga ina o e le tua o na mo tangata. Aleluia. Whaonga ina i tātou. Awa e whaonga whai pasumara iwa. Awa tali atu pe teru mai Ioane o whape atu ia te ilatou.
Pe tonu ilu mo le atua na mawhaalongo ia te oto. Ai mate le whaalongo i le atua. I nā whiriwhiri ia oto. Amene. A wā mate le mawhaia o na le tautala i mea ua mawa ai ia. Ma whaalongo ia. Leala, whamaunginga la leo le tala petu. Na Ioane. Ma mai ele mawhaia ngā mā le kaukala le mea ngā mawa ai ia. Ma mea ngā mawhaalongo ia. Aleluia. O ngā le kaukala petu ma Ioane ile tusi le. O no lasa mafuta ma Yesu le tolu ma le afa tausanga. O lalanga pupula iai o ange pupula iai pe telu i venga ma whamalo longa na whaia Yesu. O le ana foi la leo le mau tutu o la ta ofi. Ma mau tutu o la mau. E le ma whainga suia la mau. Amene. Aisea. O ngā lenga la o ngā lesa la ko mafuka ma le ali o le ola. O lea sa la tua ai whaatasi ma Yesu. O lea sa la ko moe whaakasi ma Yesu. O lea sa la ko whaasoa whaakasi ma Yesu. O lea sa la ko kalangoa. Amene. Lea la wa saule whamau ningo le tala pete. Poi mai. E le mawhai o ngā male ka kakala i mea ngā mawa ai. Ma mea ngā mawha alongo. Amen. Le ngaka wa whamau ngi le wa ai. Ia fa penga fo le whaalongo le kana lai po le upu profeta lenga Yesu. Amen. Arvesili ate o le tai aule ne, se ale me wa tupu ele no tutele le wa apostolo ne. Se ale me wa laiona tupu tele lo la loto tutele. Amen. Tupu tele lo la whatutua. Wa le fefefe. Wa le ale me o yele la ua tala inga ma le mea ua mai ele atua ia te la ua ma le nganga pa ia yo la loto la te tala e wale pole a ia ma foi fea ona ua whaatanga ina e la ua le mana o le nganga pa ia. Aleluia. Whaatanga ina i la ua le nganga pa ia o le tu. E whapena foi la le soifuanga ma le olanga le te soifua mo tātou wola. A tātou whaatanga ina le mana o le nganga pa ia i tu tono o tātou loto. Nga kakova ai ngi mea e fua mai aki oe ele kupu mua. Amene. Aleluia. A tātou whatanga ina le ngalua mai o le nganga pa i o le atua i o tātou tangata. Na tātou wa ai lea ini mea sa tātou le i wa ai mua iai. Wa whaia le atua i roso i fua maloa. Aleluia. Amene. Nga ma whaia pe kenu i le kaimia i le mafuka mai Yesu o nga savali o lunga kaka whamaloro ingi ma i le kaimia i le mafuka mai Yesu. O le kali ele e. Awa foi o le olanga o pe teru ia mai Ioane ina ua latu Yesu e filifili o maso. Nga le upenga marisani. Amen. O le ana foi la leo le kau le karikongo tangata ia pe keru mai Ioane. I le mata au pe tolu le enta tau whaitawin. O le mata au pe whalenta le enta tau te iai. Au foi mai. Ka ngaka nge ia le ia o oima. Amen. O pa foi ngala koi loanga upenga o le sami. Ya upenga, sami, upenga. Ngale upenga ale olanga ako pe teu me. La maua ko Yesu yo ange me peke. La fai la upenga. Ngala ko Yesu fai ai. Ulu penga muri mai ke o ke faia o lua ma. Fai vai tangata. O le fisili la. Wa ka ngu ula fika lenga nga Yesu. Ale wa heperi. Amen. Leo tau nu i le upo Yesu nga fai e kai minga. Ngala kwa Yesu e filifilingi o maso. Pe foi ola to e wha matala atu ia o ele tātou ta upu lava nei le vai aso, lua vai aso talua. Ana wha pe sau Yesu filifili Yesu ngi kaka maulunga aku, vai loka ako. E misi aka ako. Manguele ye ka ako kongi. Aleluia. Ai vai le te leo le fina ngalo le atua malo na mana ia ino le tangata whatau ba. Amen. Amen. Sawa le atua, sawa Yesu, sawa kofi ka ngaka laia. Lale foi mambanga, te kulo. Amen. Sawa Yesu wal kofi pe kelu mai wange la foi le penga, ka vai di ili le penga. Amen.
Ai anga saula le fina ngalo le atua, ngofo ilunga kangaka maulunga i ilunga ko kako. Ile ya ya kako. Al mena ya ni na ofo tato loto le fina ngalo le atua. E ama na ia ina tato le atua. E taua tato ilunga le atua. O le ale whaka o vaa o le tangata. O le ale le tau o loa o le tangata. A le upo Yesu. O se ke ave ese i puwai, kaua o singa i puwai. Amen. O le so o poe. Wāre ngā ua e whaia ia. Amen. O le fina ngalo la le atua. E le aise ka ngaka e whakau wa ai lumo le sila whanga le atua. Amen. O le ale kūlanga ngai ke iai. O le alo tiu tēnā te iai. E wha maongi ia inga. E si i kia mai oe le akua inga. Aleluia. Amen. Pea e tele foi po kalame tala no ate ia. O e tato te ngā lulu e le merilo. Aleluia. E tato te ngā ioi mea lilo e le whailoani a tato me whailumo tangata zitulo. A e ngā lua e la i le mea lilo. E ele te mea. A e ngā lua e le mea lilo malou loto le lei, malou loto wha maoni, malou loko e fia i letu. E ere kai mea kangua kua ile a kua lifi mai oiru. Ngā wha kilo mā leo ka ngaka le lalolangi yake. Mafua mai fia. Aleluia. Mafua mai lo wha maoni le vala a wina oi. E peila o le tato mata upu tai au le. A ina ua, e le wha pese mea ngā kupu moe a pete, au mafuka mai Yesu. E le mawhaifuinga savangi pe kelu i lumo ngā ngaka e wha malolo i ngai, i kaimia e le mafuka mai Yesu. A ina walilingi le mana o le anganga pa ia i lunga le awa apostol. Amen. Malilingi ai le whaunga le anganga pa ia lunga i ate i lato. Ele ki ngā inga pe kelo kau whae e longa lima i lunga o kangaka. Abene. Ngā o le fola i fua kangaka i lunga i ku lua o le awala. Sa vali pe kelo, o le aka aka o pe kelo. Malanga i lunga le ama. Amen. Wha malolo mai le ama. Aleluia. Ka moe ange le pipili. Pula le ka waso. Aleluia. Mafuisia. Ona ua tupu tele le wha unga tutono le awa apostolo ni. Amene. Ona ua tatala o lato loto ma tatala o lato tangata ile tu. Na mafua i ona whatele ina le wha unga. Awale mea moni a ia whailo atu ia o tai au ni. Ana wha pia fo ia fio mai le mana o le anganga pa ia ele o ia ilunga ila o apostolo ina. Ile a ia se me kupu. Amene. Ile se me hepe. Aleluia. Au le nau ta inga leo Yesu nga whai ei i onga soko. Inga ua koe soifua mai le oti ma le tuku mau. Nga whai ei o Yerusalem mai whaakali ei lea lea fio mai o le nganga pa ia. E le ma whai la o nga o koe whaise ngā nuenga. Pe a wha pea e le ia ke o koule wha unga le nganga pa ia o le tuku. Ameni. Aleluia. O le si vaenga na e whaataua tele ia i launga luenga ma loso i fuanga lue ma lo uola sa ili le tu. Ia o ana tātou whaalango lango i le musumusunga le anganga pa i o le tua i teimi uma. Amene. Aleluia. E mai fo ele mana, e mai fo ele anganga pa ia mea ia ki oe o mea whape nauna whaatu tele i nai lo whaatu tua. O mea pe nauna mai e whaatu tele i nai no wola tau mawhai mo le atua mo lon fina ngano. Aleluia. E whao ngai no foi tātou e le atua. E ala i mea lofa ua fua ina le atua i ate i tātou. Pe a tātou whaatanga ina le mano le nganga pa ia. E whape na ona ngā lue ina o tātou loto teito tas. Amen. Aleluia. Aleluia. Amen. I le whai upu Fai po no sumatas. Fai mai. Wala toto e wha matau mai a te ila ua. O na tuu lea o ila ua eo. Wa le maua ila tau se me wha sala ina ila ua. O na ole nuu. A ua vivi i tangata umalava i lea tua. O na ole mea ua whaia. A ua whaanga furu tau sanga mo na tupu o le tangata sa whai ai. Le nā wha ilonga ua mālo loa. Fai mai. A wha pea e. Ue wa fiwa vavao, fiwa ka ofi pe kelu mai oange,
ai fai ngolongo mai fai upule fai mai wala toto e fa wala ko fa makau foi le so amen la se mlangona foi le ya o e pe fa pe o lai te tamo fai atu I se mele lei e fa pena o nati e ia tangata ma ia fa le amen ai ka mo fai mai foi le si vai ngai o mai ka ofi le mele ki ka mo fai fai aleluia e ala le so sania le nganga o le tu ia te oi e kere ko mo fai la inga ia fa penga o nga ave ka ngaka I le si pikole ai ki ka mo fai inga ia ave tangata ile ale fina ngano le tu ai o mai si vai nga ka ofi fa penga la mele tu pu ile o so mala for sai o mala o sa tu kai o le wa mata ona li liu tangata ile tu pe o fai upula mo fai ka o ki o le lufukas aleluia wa makanga li liu tangata ile tu o fa maka u la le vaenga le ia yoangi mo peke wa fiu la so se me e fa maka u le ngai ngai le o so ele se me mo ele se mafuanga e mafuai nga la ko kafia ale fai polu sumre tasfe mai wala toto e fa mata mai ate ila ona tuule o ila ua yo wale mawa ila to se me fa sala ina ila ua ona ole nu a wawa vivi tangata umalava ile tu nabai amen haleluya wali liule mu ile akua onga ole tala inga Yohane ma Petero ala le swafo Yesu amen lua ona ole mea ua faia ole ale mea ua faia ua fanga fulu tau sanga mo na tupu ole tangata sa fai ai le na fai longa ua malo loa fa se fulu kau sanga winga fast food kau sanga mai fast food kau sanga mo na tupu o se me ole fa lua pe fa kolu anga ilunga amede le fa malo longa le na fai le so amen o ila le nga fa nga pupulai mata tangata yo le no le pipili le wo pro savan o le mafu anga na la yo nga li liu ka nga tala ina le wali liu tangata ile swafo Yesu malanto fa tu ina ono le swafo le online o le swafo le nga fa nga fa ku pipili le o le swafo le mo fa fo fa nga ina ia Petero ma Yohane amen o le swafo fo ile na mafuta mai Petero ma Yohane aleluia o le suafo foi lea na foi e ate oe e ate aleluia amen amen manai e o le tatou ngā lulue e tatou whaalongolango le taitainga le ngangpa I o le tua amen e te whaalongoina le musumusunga le nganga o le tua e ate oe taimi e te momia ai le ngata foi nai fitalai ale nga pa I o le tu o I le tele o taimi o mea e fa pena ona au mai le nga pa ia te tatou ina ia pa tonu fo lawina ai la tatou savalinga fa pena ona ta fo lawina ai la tatou fainga malanga amen o tele au si mea fa pena na e tau afaina ai ma tatou fa pena ona tau ngoto ai lo tatou sa ai ai ala musunga le nganga pa I o le tu ina mai a te tatou amen e la le teme mai musunga le nganga pa I o le tu ai pe ke le ki fa longo I ma le si ku pe ka ke le yango ai amen ai a ola inga happen me ko bek ya le masaulo ma fa sa o ala musunga le nganga pa I o fe me ke awo ke aru I le bele awo ke faia le mele awo ke anga I le bele amo ke afa inga ai nga hepe kupur me ya kio babbe yang ko giki mai le nga pa I o le ko fa maga ku me ya ki o le nga aleluia e ko sawa ko fa maga ku me ki o fa pe mai ba ngo fa ya ki o ya kali ya awo ke halu I ke afa inga ai awo ke halu respiko le ai ke wo e o ki ai ngo taimi uma le tu au no ine tatou le mana o le nga e musu pe ia te o e musu pe ia te o fangu ia te o e tata longo ia te aleluia
So se taimi la lo soifua ma le o langa le tātou te ola. E ia musu musunga le nganga o le tua ia te tātou. Aleluia. Amen. E ongo i soo ia. E le kei o ngā malo losi le o soo ia. Amen. A wanga whapea fo ia le usikai le o soo ia. I le wholofolanga ma le polo misi. A Yesu ngā whai e le kupu wa megi. Amen. E le kupu wa menga ia. Amen. A wanga whai aku nge Yesu o Yerusalema. Au i o Yerusalema. Amen. A ia whakari ni mea wholofola inga Yesu e au mai e koke. Whatari Yerusalema e whakari le fio ifo le mana o le ngā pa ia ilunga ia oto. A maua rola le wha umaranga. Ia ko woro le whai so. Ia umalawa ma so. Amen. Le tatu mta upu foi sa e momua le no fai atu e to alima se lau tangata ia na fai e folanga le Yesu. Aleluia. Amen. Pe ia le momoko nito mta upu suma lima. Este mio no toi fa manino atule. Aleluia. E fai folanga le Yesu e lima se lau le leia tangata langa fola Yesu. Nga o umala le lima se lau le Yerusalem. Amen. Ai nga ole ke mi nga wa fio mai le nga pa io le ku. E fio mai ko se lau fu kan kala ko e lunga. A fele si kon se lau var. Amen. Amen. Alleluia. Bena e ai tatou foi le ia tatou mana tu natu mo tatou falongo longo le. O le soifuanga foi male o langa le to tele tangata ele tali tomu ia Yesu. Lua, o le toa tele foi tagata. La to te le tali tonuina le mana o le aganga ia. Amen. O ngai fua lau lo ngona i le mata upu le ar momoko nito o mata posuma le lima fai upu e te si temino to e famani no atu le tus. Aleluia. O no lai e fofolanga Yesu na fai e. Ia o Yerusalem e lima se lau tangata na folfola ia. Ai alu tato uola le temio le Pentecosto. Aleluia. E se fulu aso e vai le fio a o Yesu ma le fio mai o le nganga ia. Amen. E isi me foi le ka ko e fia pupu ua. Ele la va fa kali. Ele la va on sai. Ua ka ko nga pa ka me kumu wa ola. Ia ringor fonka kalo le sa fa Yerusalem ma ko papa ia fale wole ofi. Saua ia lea sau po lua kolu lo fa ia va kwa wa ko lima ia va kwa ka ka wo ko po lima ele ia se me o ia wa makanga mo wa makanga le engis amen wa fai ku wa ka wale ia sis ai olo le solo se fu ai pa lo ma fai ki amen wa land the Holy Spirit amen. Ola solo se fulu ai len no male nganga pa ia lunga le fe o pitso lunga. E ka ngu mai la le nganga pa ia pero upo Yesu mo folo e moso. O se na u fulu kanga ia lunga nga. Fa kasi e mala so. Amen. Alleluia. Ma tangata la nga la nga kali kongu le manga o le nganga pa ia ma kali kongu swafo Yesu. Le ku ku wai va venga. Amen. A fele si kon se la u fulu. No la wa ya ha pe nga ele se mana le nga pa io fa ki mo se bia ma foi fe le la va on sai le la va fa kadi tenga umale la monga ka ko iski ka ko manga fo le nga fa ya kwa ngi kupu ya o fa mal mal mai to e sen me ka ole va venga nga fa ia va venga hepero a fa mal lo e a wa mai. Amen. Ai foi fa malo longa fa malo lo kwa tupu. Va venga nga fa kwa tupu. Fa malo longa fa penga e ka ke ku wala le fina ngalo le tu. Amen. Ka ko. Nga lua pe koru ke mi wa fiu e ke ka kalo e kali mai e musulo. Amen. Alleluia. A foi so e mai foi ka ko ele ku ko ferme o yelo fa ku. Alleluia. Wale fa pe nga ka kalo kwa mau mai lor kali
e ke whakarikari. Kako ki whakarikari. Whakarikari I le tua. Kako ki whakarikari. Wa mea ka kalo aku I le tua, so son mai le li. Aia, lapare, no fa sa mo, foi le la kaku sa mo. Ia lapar ko vai. Amen, haleluya. Ia lava papali. Amen. Kako lava on sai. Lau whafafonga le tua le mana oma. O lau whafafonga le tua lau tatana. O whafafonga le tua lau oreka. Ku ule le akua, ku uye maro whakua kua, ku uye maro kako karikongunga. So one day, kali mai ele akua ya kia. Amen. Hallelujah. Ele kukupu mua mea ele wa Aposetolo. Au mafuka ma Yesu. Wakikele aku lava venga ia wakukupu kaminga lilingi ya ile nganga pa ia ole akua ilunga le wa Aposetolo. Mai no le kaminga mafuka ile koruma le afaka usanga ma Yesu. Hallelujah. O ngasama afuka le uso ma Yesu ile koruma le afaka usanga. Olea, ole faile auma. Amen. Hallelujah. Ole learn. Ole learn e faia auma ia lea. Le vasenga. Yo siaka whakaika inga ele taimi le tonu male awhata usanga ma puta Yesu molo na auso. Hallelujah. Laia wao. Ya wao. Amen. Ya wao waku le upo le akua. E whaapupula ele Yesu I wa venga e whai. A lewa ngā fio Yesu I le lani. Pemelo Yesu. Pakali Yerusalema se ia fio mai le nganga pa ia. A ola ngā fio ifo le nganga pa ia. Lunga ia te uto. O ngā whai lea o kou maso. Whai o kou mamoni mau ia kia ule ngaka kongo Israelu. Samaria mai utaia. A kuru inga umale lalolangi wa ia fio I ma oe kai haungi. Amen. Hallelujah. Wale ai foi la se awa Aposetolo. O foi la awa Aposetolo. Alewa pasi mai aka ko nga wenga fai. Hallelujah. O lewa tu mai le nga wenga ya tanto fai. O le tanto mata fai o ila ma le tanto nga wenga fai. Tanto te fa lango lango mo tanto fa lango longo. Ile me fa pena ona amai le nga pa I ole tu yo tanto tangata. E ka ila ye ka ko. Amen. O le ngang pa ia la ngai o le tua e au mai a ka ko leo fo inga ele ko ye Yesu la langi nge ele ko ye le Aposetolo la langi nei. Amen. A leo fo ina le mana o le ngang pa ia pe o fo Yerusalem. Le ai ye ka minge ye o mai ai kai hauli. Na foi ke falo ngoinga. Hallelujah. Na foi te falo ngoina le ngalu e to le ngang pa ia le to ya o ile me ka kau fai. Na foi e te whalongoina le musumusunga le nganga pa I ole atua ia te oi I le meka kaunga e ka penga iai ma le meka kaunga e saungi iai. Amen. Ona ole vai taimile nei wa tato iai. E lea o nganga koe a whakarakala ngua o kako mangaku mo kako mawhauwhau I mea lea o ngā. Hallelujah. Amen. Tala noa le me tupu ai le whatutu o le stagata. Tala noa le me whapena o na lifia I lunga le whamoe moe o le stangata. Hallelujah. Tātou tala noa mo tātou whasoe ala le upua le tua. E whatupu tele ina ilo tātou loto te tele. Lo tātou loto whina ue ala le whina ngalo le tua. O tō whia I oe ma tō whia I au. Tātou te tutu whatasi la mo tātou ngā lulue. O le ale ma tātāna I te iei. Amen. O le ale wala awa le tua I lo soifua. Malo uola. O le ale tā leni wa fua ina atu e le tua I atu. Whaunga. O le tātou moli mau le nāma le tātou tala inga le nā. E ale le tātou moli mau ina atu o le suafo Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. Le whai ponusu ma le tolu le tātou tusi lea o le taluenga me tā upo e wha. Bye bye. Watu ina mai la ua eo. Ona la watu lea I o la tau. Ma la wha matala atu ia te I la tau. Mea uma lava na whai mai ai ia te I la ua. Ele au whai taulanga sili ma toi ina. Ma I o wha longo ia I la tau. Ona la tau wala au lea I le atua ma le loto gatas. O whape atu lea li ie. O le atua oe. O le na whai le langi ma le lalo langi. Ma le sami. Ma mea uma o iai. O lena feta lai mai le fonga lau o ono tavita. Se ale mea walili wa wai nu ese.
mafau ai nu ui mea le au a. Amen. Vai lai fo ia kula le au so I wo aku lewo ke le mele nga kupu. Amen. Fafan pui la ua ku mai ku kongo le fongo pe silingia le la mau mo le tale le ngo le tangata le la titala ia. Amen. Le ise mea nga fa inga ila ua le ise mea nga e ka kaunga molia ila ua ilu mole. Ole no. Ai aku yo I le kalesia. Amen. Bye bye. Watu ina mai la ua o ona la watu le I o la tau wai o I la tau. Le kalesia wo yo la ko so la yo. Wo yo la ko fa finga la fa kali mai o. Amen. Pa mela ia le. Malafa matala atu ya te ila tau mea umalawa na fai mai ai ya te ila ua ele au fai tau langa sili mato ina mai ua whalongo ia I la tau ona la tau wala au le I le atua ma le loto ngatasi. Amene. Ua whape atu lea li ie o le atua oi o le na whaia le langi ma le lalo langi ma le sami ma mea umalawa o iai o le na feta lai mai le fofongo lau o ono tavita. Se ale mea ua lili wa wainu ese, wa mafau wainu ui mea le au ngā. Amen. E waku lai oe wha makala aku le mea lenga kupu ia la au. Ai wha mea, wa vivi iai le kale sia I le tu. Amen. Wa wha whikaia le akua. Aleluia. Wai loa le kale sia, o le atua le sa iai le au so. Wai loa le kalesia, o le mana o le nganga pa ia le wai lungo le au so. Na whaatupu tele ina ailo la anoto tele, Ioane ma Petru. Whaatupu tele ina ailo la wha moe moe ma le mauti noa. Amen. Ele soro muli le la mau. Aisea, onga o le mau fo ilea ma le upu lea, o le ingoa fo ilea nga wha ola inga ila ua. Ma o le ingoa fo ilea, ma filifilia la ua. Afa penga kala penga ilungo le usang. Haleluya. Pai polusu mo le ono fai mai. Wat tu mai tu pole la lolangi. O fa poto fo I fa tasi ali I te atu ile li I malona keriso. O hepen meanga I ale kupu kemi. Amen. Le kupu kemi ngai. Ye isi malo mai siak ngula ko kele kari kongu sofa lea. Lato te ena. Lato te leta lia. Aleluia. A oe whanonga longa mai ma oe keu shano lo e mai mua matai aone. Aleluia. O le suwafa le whaolai nai oe. O le suwafa o Yesu. O mai le Ioane Evangelia Ioane mo mua lo mta apo suma le lua. A o ilato umo e na whaatotua ia te ia. A o ilato umo e na talia o ia ma whaatotua lo nsua. Na ia avatu wailea manuia. Aleluia. O ilato umo e na whaatotua lo nsua whane ia avatu wai lea manuia ina ia taua ilatoa. Whanau ale atua. Mai le leo le tino na whana wai, e leo le loto na tangata wai, au le atua. Amen. Aleluia. Ai whawhonga watai au nei tele italia ke wisokaria. Ono leta oto le fionga pa ia le tu. O le whai upu le sfuma le lua le tu se Ioane Evangelia mta apua mua. Au ilato umo e na talia o ia. Amene. Mo whatua tua ilon suafa. Amen. Kalia, whakokua, karikongu. Ai lato umo ane talia o ia ma whatotua ilon suafa. Na ia watu wai lea manuia. E ta ue la toa, whanau wale tu. Aleluia. Ai feta le fua Yesu. Ile me taupa sumar whai o ane, o nei o le ala upu moni ma le ola. E le aisa kasi al watu le tapa. Pe a le ui aku ia. Ya Yesu. Yesu o yo le ala. Yesu o yo le ola. A tato le ui il faito. Ka koula le ala. Au le ui fai koko wingo au le. Au le ngoi. Amene. Nunga ye ye yo fangua ye fai koko. Ai ke le ngo fia la nga oi mo sau. Ese me o so mai. E ka wanga ente kongo le. Le wala. Kongo fai koko.
ia a leo fetalai e sur tae ole ni o i ole ala o kumboni ma le ola le ai se kasi alaku le kamape ale pe ale u yatu yati ale foi ta oto le fio pa ia le tu bai wa tutu mai tupu o le lalolangi u wa fa poto fa atasi fo ia li e te atu i le li malona ke wiso na me la kupu ya Israel kaimi amen aleluia tauna e mai tawina ma e fa pena ona e va ai mai ma fa fa le nganga i me lo tutu aleluia waku uma aku ngu komingisi ma aku ngu alapi waku kue kau mai Israel amen aleluia ale uka kira fiong pa ia letu o berfa pulu suma lima o le na feta lai mai i fofonga o lau ono tavita se ale mea ua lili va wainu do mafo va wainu ui mea lea o nga ua tutu mai foi tupu le lalolangi ua faa poto foi ua faa poto faa tasi foi a lii e te atu i le lii malona ke wiso aleluia Napa mea mafau tatou mafau atili ma tu o tatou loto i le atua nei vai taimi ma nei vai tau amene ua ese ale alunga o le soifuanga le wai e taimi nei e whaalongoina i o tino wa e langona ina i lau whaalongona amene e te tau au na tatou tā pena ma sauni uni ona ole waki ale a kuar kaimile o Israel o lona nuu Aleluia. O mea umai kukupu kongo Israel. Malaiva va ai umai e kangaka kerisiango. Kongo ile patau nu e valo anga ma polo misiale aku kongo lo mamu. Aleluia. Ole wakila nga le aku ala ye kemingi lo mamu. Aleluia. A ole keminga ko e fo umai Israel ko kongo Israel. Umale lo foku ngole tuai. Uese. Pe hau ale te me whata unu i nai po kalami mafufuanga le atu. Ar kemingi. E un kako ufikau whao le mangui o le akua e miso le alofa kungo le akua le inunga e kako. Anga hau ole te me li liu ai le atu e lona nu. Ia. Malaysia vangoa kako o muisi. Ha oi ke usano e whanua longa. E mai tau me fol po kalami nei taia. Amen. Ta pena lo tangata. Ta pena oi. Te pena lo ainga, te pena lo loto i whane. Aleluia. Te pena oe. Ura ua whautuanga marau tua lalo i ato. Ua ke papole fua iskangaka. Aleluia. A oe lava ia malo ainga malo tangata ma oe lava. Ka penga oe. Amen. Ongo lumo le tua kako ke le ku ainga. E ku kai ko akasia i lumo le ku e le aso pamsi. Whamsi no ine tātou i mea le leima a koma mea le anga. A kia le fionga le tu. Ai le lei ona tā pena pena i tātou i tu uma. Le a le langi a le atu e lo soi fua manu. Na whare mea fio mai e ke visu. Au whapena le tā pena ine tātou. Aleluia. Ile, wai polusu marfitu. Amen. Whai mai. A wā e moni lava. Na whapato ina he rota ma pontio Pilato, a toa manu ese, pale nuo Israelu, lau au ono pa io Yesu, wa e whau wina, la to te whai mea lava na tuku ana mua, i loa ao ma lau pule i whaia. Le nei lele ie, e sila i lo la to whamatau mai, ma ia e fo ai mai iau au ona, ina ia la tau matuata utala i lau fionga ma le wha rosi. I le wha loa mai o au, i wha loa ai, ina ia whaia foi o wha ilonga ma wavenga i le suafa o lau o ono pa ia o Yesu. Amen. Wai, ka kalo le ka le sia le wha. Foi mai le au so ko alua, ka waku le ka le sia, mi vi le ka le sia i le akua, whai ka. Amen. Aleluia. Ai le fai panu suma oi to suma ta se mai. O ma vai atu la to talo. Ona lulu ina leo le mea o fa poto ai la to. O tu tumu. O
tumu fo i lātou uma i le anganga pa ia, ma ua tautala atu i le fionga le atua ma le faa malosi, ma le fokoi pa ufa unga le anganga pa ia rungai. Amen. Amen. Mai uma vai atu la lātou tatalu, o na lulu ina leo le mea ua faa puto ina ai lātou, ua tumu fo i lātou uma i le anganga pa ia, ma ua tautala atu i le fionga le atua ma le faa malosi. Kakalo le kalesia, kakalo le kaolea, le prayer of agreement. Amen. Kakalo kufa kasi. Asi ise awasengu, ai kapua ia, ea emermungu ia. Aisia, nanga foi le kapua ile ngumolo la kofa amoi moele. Fa penga foi na le kalesia le kakalo mo yoangi mapeke. Ea e mai le foi mai le so le ma le fia kala fia ma le kala fa kupu oli i loko. O le sa e o le so ana foi mu kanu le kala sia. Amen. Foi mai uma vai atu la tau talo. Ona lulu ina le o le meo fa putu ai la tau. Ua tumu fo i la tau uma i le nganga pa ia. Ma ua tau tala atu i le fionga le atua ma le fa marosi.Oi li lingi le manga o le nganga pa ia ma ua fa kumu inga i la tau e ala i le mano le nganga pa ia.Oi wa sa palai me foi si manu si anga ya ko ka kala i foi fionga le tu. Wa moa. Haleluya. Saule si fa unga le si lunga lo si fa unga. Amen. Haleluya. Palasi me le si fa unga lunga le si fa unga. Wa kiri fa malo si e tau tala ile. Le fionga le tu wa le si fefe. Ma foi sia. Nga foi lo fa kanga le mano le nganga pa ia ko. O fa malo si awinga ai ma kupu ai le ngonga ole si kia le fa kukua. Si kia le fa kukua o si kia lo fa boy. Kau kala i lo mar fa malo si le fionga le tu. Haleluya. Amen. Ma mera fa pato suma lua. Ua tasi lava le loto ma le manatu o e fa ato tua uma lava. Ua le fai mai foi e se tasi i se isi ana mea. O lana lea. Ua tu tele ala tau mea uma. Mai vai. A o fa Sofia o ele mana le nganga pa. Ma fa kupu kele inga ai lo fa tu tua mo lo tato tari tonunga i le tu. Amen. Alleluia. Amen. Ona tupule ya o le loto pia foai. Wai ke le ngufu ai aru ave soka avale fo marfefia. Ya langa ave ne menga i se kasi wa e manga ave. Ele o se manga o oi. O le musumusunga le nganga pa ia i lo loko. Mo le manga onga po oi se kanga kakalo i le akua i sanga ka avane. Amen. Musumusu leo le nganga pa ia o le akua i aki oi. Ale whakau ka avale le ave mas ko inga lea. Ke lakura e ke leilonga kakalo ko inga la mos ka avane. Amen. Alleluia. Ke leilonga. Ai ke laku marka avale le o ave merko inga o le manga onga kongu ale mo ku i le akua le o kani mai aki. Amen. Ma foisia wanga lue le nganga pa io le tu kongo kako. Awai ke le ngufu ai ave so sfuru wafe. Po so sfuru milionga ma siska. Hide ma fai. Amen. Ai ma fai ngai fo ia mea nga ngolea. O fika lai sa o ale nganga pa io le koe ki. Amen. Amen. Ita lai sa o ale nganga pa io le tu ki. Oi pe fika lai mai pe musu mai le nganga pa io le koe ki. Le ase mea lai manga o mia leska ka leo musu mai le nganga pa io le koe ki. Ave. A leo tu tele tomu i le ngaluenga le. Kongo re kale sia le. Amen. Ma ia mor ka kalo tu fatasi. Prayer of agreements. Amen. Ile matai suma valu foi pa suma le iba o lusfu. Foi mai. O te fai atu fo ia ante utu. A fai alo tonga tasi se to alua o tou o ile la lolangi se mea la te ole atu ai. E fai lea mo ila ue lo te maa o le langi. A wa ole mea ua faa putu ai se to alua po se to tolu i lo ingoa. O te iei faa tasi mai la atu. Le vai lei. Amen.
ko lua ko kolu ye male akua. Hallelujah. Amen. Awa o le mea ua whaaputuputu ai se to lua po se to tonu. A ko lua pe ko kolu kanga kai kalangoa le soa fo Yesu. Kalangoa le manga o le aku. E le yei whaakasi ma le aku e kukumina. Amen. Ai se ai e le mana i le titalo a tangata e to lua e whai e le loto mutas. O le sili. Ai se ai e le mana. E se ai mafuanga e le mana i le titalo a tangata e to lua e whai e le loto mutas. Amen. E toto no me tolu lua whai po tolu whai mai. E tulia le to tasi le to afi. Ma e tulia le to lua o afi e se fugu. Walo. O mea ngai mo mia i le ko lua. E fe so soangi lesi. E kuku whakasi. United. Unity. Amene. E kuku whakasi ale o toto no me leo whai tau o tolu lua to se fugu. E tulia le to tasi le to afi. Ma e tulia le to lua o afi se fugu. Ai vai la tu se fai la unga fa vai po iva sumare no fai mai e sili ona le lei o le to lua le to tasi a wawa ya te la ua le tau i le lei i la ngaluenga. Hallelujah. Amen. Talo tu fatas. La fa se manga onga le ka le sia la se manga onga le ainga la se mana onga lo fa pena ona ye fo tono lo e ka le sia mana onga lo to o te tono lo ai. Mo bia kuku whakasi. Awa a kasi loto o le kalesia pe tasi loto o le a inga e whau ese mea. Paingofia. Amen. Pea kasi le loko, kasi le whaku, kasi le whamamui. Ai ese mo loko e whai ese mea. Ele hepe, ele kupu. Aisia, awa le sia wa inga e kaumwhai, au le si whai awa inga e kosoina. Ngā rule pā linge ale wha pēo fua. Ai aku kusa uma. E vi ia le tu. Aleluia. Whai o tula matato tusita e aure ne whai upule tutoe. Whai bai. Ua mori tino atu ele au apostolo. Ma le mana tele i le toetu mai o le li o Yesu. Ua alofa tele ina fo i lato uma. Bai. O le mau ale ale kawabe. O le suafo Yesu ma le toe tu mai o Yesu ma le oti ma le tu mau. Ngā luenga la o apostolo ma le la to ngā luenga whai. Le ata la il mau ya Yesu. Suafo Yesu. Whaola ina i tangata. O le suafo Yesu e whatutu wai i tangata o whioti. O le suafo Yesu e whaasavavali e pipili. O le suafo Yesu e whaapupula i tawaso. Amene. Aleluia. Pai mele whai upole e tolu sumar tolu. Ua mori tino atu le au apostolo ma le mana tele i le toetu mai o le li o Yesu. Ua alofa tele ina fo'i i lato u. Wano lofa i te ngu. Wano lofa i ka ngaka wo o tia. O le alma fuanga wa renga kupu le lofa i tangata ia. Ua lato la ngona ina le upua le atua i o lato loto. Ua ngoto po ua ngofo le upua le akua i o lako loko. Ma fua i leo ngā liusua vai o lako loko. Malako ngau malako wa malato walo lo fai ile au apostolo mai la to lo fa penam tala ia fina ngalo le tu. Aleluia. Amen. Ma meno fa po to sumarfa wale ai foi so la to mtiba a wa ila to wa ye fanua po fale wala to fa ta wina wa au mai fo ile ta wo me na fa ta wina ma tu mai ile wa ile au apostolo e pule. Ua tufa ia te ila tō teito atasi e whaatau le mativa o le tangata. Amen. Aleluia. Mabalei. A o ngā unu fia le kangaka e le anganga pa i o le. Ma ia whaatanga ina le ngā lua o le anganga pa i o le atua e lona roto. O mea la ie e kula i mai. Amen. O na ua whapena o na ulufia tātou le nganga pa ia po tangata i le nganga pa ia. O ngā fua i lo leo. Fua i le ngaka ngā fua i ka kongora ngā ruenga le tu. Au fua i ka ikasi e whakakau i le makiva o le ainga o le kalisi. Amen. Aleluia. E mafua mai i whengi mea. E mafua le musumusunga le nganga pa ia o le tua i lo loko malonga.
E pe ono tal noi atu o le tai au ni. E au na tātou whanango lango, mo tātou whanango longo ni musunga le ngā pa i o le tu. Aleluia. E lea mai ala le musunga le ngā pa i o le kuia ka kongi me whane kongi. Amen. E mai le ngā pa i o le musunga i loa te e ke olai. O le musunga e whaatupu te le ina ai lo ola tau mawhai mo ia mo loni whingalo. O le musunga e te fōa i ai. Amen. O le musunga e te alofa ai. Aleluia. O le musunga e whapenau na ona lua mafuta i male ua whapenganga lua ese. Amen. Ai ese fese ai. O le nganga pa i o le koe so songi aku iaki. O le waku iaki oi. Ui lunga mai alki whale lei o. Amen. Tui lunga mai alu e fusilo uso. Ui lunga mai alu e whasei sorry ai. Aleluia. Ele a mai ele nganga pa i o le kuangi me whale tonu ia tātou. Aleluia. E manatu le nei au. Ia tātou whaatanga ina le mana o le nganga pa i o tātou loto. Whaatanga le ngalue atu le nganga o le atua i atu oi. Amene. Wala fue ngalue le me lilo le amio le anga i o le nganga le anga i e ngalue. E kau mawhai me foi attack mai ka kou. I mea i o whaali e le akua i a kako. Aleluia. E le malolo. So se mea i eile lei e foi maleanga. Ai awange i mangu malo mai le leanga pele tusia. Pele upo polo foi a konito. Ia kako fato ila loina le leanga ile le lei. Amen. Anga leanga mai, anga le lei ai. Aleluia. Lo musunga nga leanga pa i o le to ia ki. Oia anga leanga mai e anga le lei ai. Ai ka mai e alofa ai. Amen. Aleluia. Aleluia. Porque aí camai foi ia fa mangalo ia. Amen. Aleluia. Aole. Pa malusi na mo tatou tai au. Ia tatou iloa mo tatou mautino. Fa tanga le mana o le nganga pa ia. Ona le te tupunga luenga ia la o apostolo. Malato fatino ina ele nga luenga tala ia mesolo moli mawino le suafo Yesu. Makukupu va venga i o lako lima, fa malolo inga mai, fa kuku ia, fa penga o nga fa tutu e o fa penga o nga pipili, fa savavali pipili, fa kuku ka baliliu, fa pupula tawaso, fa fuefe. Sa lato fa tali mreo sa. Amen. Sa lako fa karikali amalong sa ilunga la feafe o pito luma. Se o lako kuri makai o le melenga nga wele o so. Si o lako kuri maka ia pe moi. Pe mongi folfolanga le Yesu fai a lako. O Yerusalem ma fa kali ele a fio folenga fai. Amen. Wa ya no mata mo bole ngo fai ko ya ki. Inga mo si kia Yesu na ko e foi male au so yo ifea. Ya fe o piko runga i. Fa kali ele a fio mai o lenga fai. Amen. O le tua ele pelo. Pode ser país ele tu mele tu ele os tangata te pelo ele o ia foi sa tali o tangata fi suisu ia ia ilo ma fa fa ma ia fita la ia le meu fita la ia ele me fai foi fu mai la no se lo me fata no ina le meu vai fita la ia o pena o vai ele koni na le tu ia te oi amen ela fa malosi ante oi e fa malos amen ia e fata tali malon sa kali malong sai amene ia mau per ko vai o ke va ele kai me le ku mo oi makako ia fa penao na mau pelo tato loto on sai lo tato loto fatali tali le tu a o foi na tali mai le tu le mana onga ma le mo tato tu ina tu ele skama kali vai ele amene mai a ko ele ko le tali mana onga tato ya tato nofo ma tato fatali tali mo tato onsa pe on fa kali la apostolo mai la konga i lunga la fe o pitoro le mafuanga le kupu va venga fa ka wa fa pe foi sawe ma o apostolo le sono le sa ka kai nga o ese mai inga o fio fa kali le nga pa se manguele kupu fo i va venga ya te nato as fa ma lo singa mo tanto ta haule ni fa pe na tanto fa tali ma lo sa ile. Ela por fio mo mai fa tali le lia.
fo wino na to malos sa vali le vai amen e mo e pe nga le la baba amen ayo ka ko fa tali malo sa ile tu sa u la vale tu le no ye tai e sa fo ile tu e kali ya le mana unga na pe ole tu ina tu ta nei ya ole fa unga na ta to ta o puta ya ole nei ya lo fangia le tua lo wolo sa ili mo ta tu wolo tam fai le tu pa u la vale ala tu lalo e no fa funga me se fo la ingo ke viso le nei ta ya fa pena ona ia tātou wola tāpina pena, ia tātou wola sauni, tātou wola saili, a wā tātou te lei lopo le ale taimea whio ma Iesu, por kai au, por le auli, por le fiafi, por po, amen, ai tātou wola tāpena mo tātou wola sauni uni, tātou wola matala, wā tātou te lei lo le aso ma le tuaso e whio ma iei le atali o tangata. Luia, ia le whai umana tātou por kalame le deita e au, nga le lei ma ia whangia le tua, ya pe na fo yona ulu fo lo so fu na va yaso am fu nei mo si fo so on tatu por kalame pe ona yai ya tama mato ya ndeta ya fo un mato por kalame lafta tele no mato le ye lo so ni vai ya mato tangata male ato to e mato te fa ngo lango atu ya te o le ato ai me uma mato bala au ya te o le tua ya nanga pa ia so ni mai o matou loto mo matou manatu ma loto tele nei matou le nei vai tau mo le vai te mi o matou ia wa fe so ina le tu ai le se me matou te pole ai wa matou te lo ia o fa tasi mai matou i me uma matou te ia anga le leilo a inga le tu le ainga o ke riso le ie o e o fa fonga mai mo mai le taia ia hilo wanga le tuli o go ina la to lo file mu pe na te talo ye yo mun wia ya te la to le tu mun wia le tu o manga le le o fo yo mai na singasi ye lo fa malo longa ya te la to mai le taia ma lo to te le nei ma to mo le mau o e lo ma to li ma lo to te le nei ma to ya le swafa o yesu ke wiso yo ma to mo ni mo wina na wa o le ala le ma to te sa fa nga ai le ola ma le wia tani mun wia lo watunu mun wia si o ma to watunu mun wia le ao lo ma to malo Wia pale mio le kapeneta olu matanga luenga ma le lolo la manto watu. Ia lo file mu lo manto tamai. Ia tausia pe o ao lo manto tamai. Wia la leo TV, wia fa tonu le tua, mesha la fainga luenga le tua. Anga le leila o fio in be uma por kalame. Ia pe le fa uma o lo manto tamai. Manto la aule ia to neta ya ala to lo suafa Yesu. Amene. Bene. Ya, sa mor fa unga na tato por kalame le taya, anga le leile tu e fufu nga umore ne yaso. Ya, e me se foi le neve yaso. Ya, tato tu e felo ai le va yaso o luma na inei. Ya, mo le si so unga le tato mta au po ne yaso ya. So fa so i fuina, ono Yesu. Abene.